Yang kita perlukan adalah di dalam pegangan Allah Subhanahu wa ta'ala, baik dunia maupun akhirat. Terdinding semuanya sesuatu itu dikarenakan dosa-dosa kita. Sebagai ulangan dan contoh, orang yang menuntut ilmu, menghendaki dapat ilmu, maka dia selama berdosa, terdinding dari yang dituntutnya itu, tidak akan mendapat akan yang dituntutnya, yaitu ilmu. Oleh sebab itu, di antara akibat dosa hirmanul ilmi, ditegah mendapat ilmu. Seorang ulama di zaman dahulu menghafal, maka cepat hafal, akan tetapi hilang hafalannya lebih cepat lagi daripada menghafal. Kemudian dia lapor kepada syekh, kepada gurunya, "Hai guruku, apakah penyebabnya hafalanku ini cepat hilang?" Hafalan itu ingatan, hilang ingatan. Kalau orang itu menghafal kalimat Allah, itu hilang hafalannya, jadi gantinya lupa. Kalau orang hafal Quran, gantinya kada ingat lagi. Maka dijawab oleh gurunya, "Tinggalkan olehmu akan segala dosa, dan ketahuilah bahwa ilmu itu adalah nur daripada Allah, tidak diberikannya kepada orang yang berdosa." Jadi kita kalau tidak mau bertaubat atau memundurkan waktunya bertaubat, maka selama belum taubat, kesian, ilmu tidak mendapat. Orang yang menuntut harta berusaha, tidak akan hasil usahanya, mencari kekayaan, kecukupan, tapi hasilnya sebaliknya. Apa sebabnya? Dosa. Kesian, modal ditambah habis, tambah lagi modal habis, akhirnya modalnya berhutang, habis lagi belum dibayar hutang, berhutang lagi, ada yang masih mau menghutang tapi dengan jalan riba, yaitu rentan atau bunga, karena tapalipit atau terpaksa dia berhutang untuk mencari modal walaupun ada bunganya. Ternyata akhirnya tidak ada hasil, bahkan menambah sakit pikiran untuk membayar hutang dan bunga-bunga hutang itu. Kalau seseorang pejabat mengerja dosa, tujuannya supaya orang-orang yang di bawah jabatannya tetap cinta sayang kepadanya,
sehingga dia melaksanakan perintah tidak ada halangan rintangan. Asal sudah berkata, semua bawahannya melaksanakan. Tapi kalau pemerintah berdosa, maka orang yang di bawah pemerintahannya seakan-akan tidak mendengar perintahnya, bahkan berani mendemo, menentang kepada atasannya. Itu keterangan penjelasan dari akibat perbuatan dosa. Seorang ayah tidak ditaati oleh anak-anaknya, seorang suami tidak ditaati oleh istrinya, seorang guru tidak ditaati oleh murid-muridnya, adalah penyebabnya dosa. Seorang yang membaca doa tidak dikabulkan doanya padahal dia menghajatkan kabul, akibat dari dosa. Seorang ahli ibadah menghajatkan ibadahnya diberi pahala, maka tidak diterima apalagi diberi pahala. Semua adalah dosa. Dosa-dosa itu kada bisa kita meninggalkan selama belum mengetahui. Oleh sebab itu sudah dibicarakan dosa-dosa di anggota masing-masing sampai kepada anggota seluruh badan, supaya kita tahu dan memeriksa diri kita dari yang demikian. Kemudian dosa-dosa kecil itu bisa menjadi dosa besar disebabkan 6 perkara. Di antaranya orang alim, tuan guru, apabila mengerja dosa menjadi dosa kecil itu besar, karena guru ada yang umpat nang mengikut di belakang, yaitu idolanya, nang mencintainya. Jadi keringkasan, orang yang jadi guru tidak ada dosa kecil. Semuanya dosa sidin adalah ganal, karena ada yang menurut lawan sidin. Tetapi apabila guru itu mengerja ibadah, maka papalingannya nang tadi, pahalanya lebih besar juga daripada orang yang lain. Karena Tuhan adil. Jadi kalau dalam hadis man sanna sunnatan sayyi'atan ila akhir hadis, yang artinya kurang lebih siapa yang memulai pekerjaan yang jahat lalu ada yang mengikut, maka dosa dia tetap, maka seperti dosa-dosa orang yang mengikutinya, maka diserahkan pula kepada nang asal memperbuat itu. Balikannya, seorang yang berbuat kebaikan, dia dapat pahala kebaikannya. Ada yang mengikuti, maka pahala orang yang mengikuti tetap Allah membikinkan pahala sebagaimana pahala yang diberikan kepada orang yang mengikuti kebaikan tadi, maka diserahkan kepada yang asal memulai kebaikan itu. Jadi kalau seorang guru memperbuat satu dosa, dosanya jadi besar walaupun asalnya kecil karena dia ada pengikut. Kemudian guru itu memperbuat kebaikan 10, yang mengikut banyak juga, berarti menang ujung. Kalau kita membayangkan menuntut ilmu itu sangat berat. Pertama,
duduk. Tidak ada olahraga, duduk. Nangka biasaannya penyakit ginjal, gangguan ginjal karena banyak duduk. Kemudian ditambah lagi dengan penyakit jantung dan paru-paru karena kebanyakan berpikir, memikirkan yang dikaji itu, yang dituntut itu. Jadi terporsir pikirannya itu kepada yang dituntutnya itu. Apalagi kalau kaburu nafsu, tidak bisa membagi waktu istirahat. Maksud istirahat di sini tidur dan makan minum tidak teratur. Maksud tidak teratur waktunya dan yang dimakan dan yang diminum itu. Sangat berat orang yang menuntut ilmu ini. Kemudian memakai ongkos, kemudian terpisah lagi dengan pula warga, apalagi jauh. Kalau hasilnya tidak didapat akibat dosa, berapa ruginya? Ini supaya mendorong pikiran kita cepat melaksanakan fardu ain, yaitu taubat, supaya yang menuntut ilmu mendapat ilmu. Demikian yang mencari harta dapat, yang jadi pejabat dikasihi bawahannya, yang menjadi suami dikasihi istrinya, yang menjadi abah dikasihi anak buahnya, yang menjadi guru disayangi muridnya, sampai kepada yang mencari ikan disayangi oleh ikan. Kalau mengucapkan iwak babuat ke dalam mulut jupung, kadang tabalik dah. Sudah pokoknya iwak imong merikit rokok, sekalinya angin bertiup, rokoknya tergugur, kikisannya gugur, jokongnya karam, iwak habis, bakunyung kada bisa, takar kubuk musibah. Kenapa jadi kayak ini? Dosa. Nah, apa namun mbah bangun guring langsung menanjak jokong, siku kada dibasuh. Coba kalau kita memeriksa, kenapa jadi menuntut ilmu kada mau paham? Kenapa jadi hafalan hilang? Apalagi kada mau hafal. Hafal kada mau. Orang cepat mana hafal, seorang tak boleh kada mau hafal. Ada juga nang hafal sudah Quran sekalinya sebiji-biji kada ingat lagi. Dahulu aku aja Alfiyah itu hafal. Wah ini aku aja sebaik kada hafal lagi. Dahulu Idhahul Mubham hafal. Wah ini kada lagi. Dahulu Jawharatul Tauhid hafal. Wah ini kada lagi. Kenapa jadi hilang karena dosa. Dahulu aku nyaman benar aja. Apabila jasa bulan dapat kiriman, wesel duit.
iwak taring, baras, nyiur, kelapa. Di hadapan sekolahan itu nah, batulis ini utuh naneng. Ma ambil aja lagi motor bus kok singgah di hadapan sekolahan. Weselnya batulis utuh naneng. Di bujur kelapa nyiur karilon iwak taring ron gula abang utuh naneng. Membawa aja ke asrama lagi. Nang wayah ini kenapa jadi niurnya kada datang, iwak karingnya buka. Nang mangirimi kada ada lagi, maka diri sudah tuha, bacari kada kawa. Aturannya nang tuha sudah rukuh ini, duit itu baelang ke rumah. Assalamualaikum. Kejar duit. Ulun disuruh melangi pian ka ae. Sebab pian kakak orang tua, ulun ni ading, jadi ading daelang teh kakak. Nyawa siapa? Ulun 10 juta. Ngaran ulun 10 juta. Datang ading melangi kakaknya. Zaman sudah Tuhan ini garing pulang, duit kadada. Ya Allah. Apalagi garingnya sarumahan pulang tuli ngalih bala diurus ini ulangan bagi orang yang hanyar mendatang hari ini nya datang hari-hari itu belain-belain orangnya nang sudah tetap nang mendengar bunyi rami umpat jadi supaya adil ini khusus bagi nang hanyar datang hari ini umum bagi nang sudah ijazahnya hadang belum mencarikan sanadnya ini kisah orang tulis rumahan gawiannya berjual kambing hari hujan datang orang umpat benaung di teres sidin ujar nang benaung julak-julak lu numpet benaung di teres pian sidin tuli julaknya hari ini enggak ada berjual kambing nang hirang nang putih nang kuning enggak ada berjual nah tagagohpang nih jangan benaung bulet ya nang benaung pinat keceleng-celeng mata sidin lalu makanan lumang gawe lelon bininya tuli juga umanya tadi ada ulangnya datang nak nukar kambing jarko kada berjualan hari ini nini ulunnya dilamar orang ujar rumah nang nininya tuli juga tahu aja nininya unda sadar Tuhan itu serang anum aja diurus kakada kadi halagu kakada kadi bari makani kakada kadi ongkosi kakada ujar ulang nalih benar kalau sudah tuli ini ayo mun dosa di telinga lagom tuli dosa di mata lagom tepacul matanya ayo dosa di burung suka burung pisang tarong kabarnya tang ada bangkak dia pisang ayo pisang bangkak apa berdosa di situ mun saban malam saban hari dikocok dosa kalau semalam Allah mengutuk orang nang mengawini tangan diulah laki tangan diulah bini yuk kalau pindah bangkak nya biasa dosa di mana di situ juga Tuhan tuh adil belah dosa di mata juga siksaannya muntung juga dosa di muntung hati-hati kalau pina ada bapandar lagi bagus gigi bagus muntung bagus bibir nang ujar guru dari itu bibir seksi tapi kalau bapandar asalnya ya Allah ada tahu lagi ya
bapandel kayak Arab. Wayah ini kada ada suara lagi. Dosa dimuntung, lagum diambil Tuhan suaranya, kada ada timbul suara lagi. Apa kabar? Bini nang asalnya menyambut apabila datang di rumah disambutnya dari bini. Ini mbahnya datang dikantutinya. Kayak apa sakitnya hati. Anak nang sudah-sudah itu nah memiciki, mauruti, mengipasi nang wayah ini ya Allah, maiji-iji. Kayak apa sakitnya hati. Yuk, diri Tuhan sudah, bini kadang hormat, anak kadang hormat, duit berjauhan, nang kayak apa? Dosa semuanya. Pejabat pulang karena dosanya, baluman bangun guring sudah diampihi orang. Guring baluman bangun sudah diampihi orang. Jadi mahnya bangun bingung, ampih kau aja. Ada kegampang ampian. Orang bakas di atas pohon gugur. Ada gampang mendabuk. Dosa. Jadi kita mendengar Jumat kalah. Usikum wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atih fattaqullaha la'allakum turhamun. Menangis hati kita. Aku wasiatkan diriku dan kamu berataan supaya kita mengerjakan suruh Allah, menjauhi larangannya. Tahu juga kah nang sama sejitan ini nang dosa-dosa di dalam Tuhan ku tahu juga. Dosa di mata, di telinga, di muntung, dosa di tangan, di batis, di paruh, dosa di kemaluan, dosa di hati, tahu juga kah? Khotib yang membaca ittaqullah itu tahu juga kah? Lamun menyuruh orang ittaqullah seorang belum takwa, nah pangarannya itu pahala kah dosa kah? Rasikunya ittaqullah luar biasa. Di antaranya lagi hendak benar bakar rebutan rame-rame. Limbahnya datang hendak bakar rebut berjauhan orang. Tak tinggal seorang diri. Nyamanlah. Artinya orang balisah bakumpul sorong. Jadi orang kadang mau bakar rebut sorong. Balisah orang. Sebaliknya apabila kita sudah diberi Tuhan taubat, orang yang balisah hendak mendapat kita. Tapi kita sibuk menghadap Allah yang memberi taubat. Karena taubat itu barian Allah. Walaupun kita berusaha, namun usaha itu adalah wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Diulangi. Kalau kita berdosa kada bertobat, hendak berkumpul lawan orang menjauh. Tapi kalau kita diberi Tuhan taubat, orang hendak bakal membut kita sibuk menghadap Tuhan yang memberi taubat. Jadi orang aja yang repot, sorong lawan Tuhan asik. Disinilah duduknya perkataan guru-guru kita diambil dari kitab-kitab agama yang sahih, yaitu min alamatil iflas al-istiqnas binnas. Tandanya orang bangkrut di akhirat
yaitu kada kawa manyandiri, katuju bakumpul-kumpul. Tidak ada waktu tanpa bakumpul. Itu tanda rugi, tanda iflas, tanda apa? Bengkrok. Tuhan memberitahu buat lawan kita, kenapa kada dihadapi? Manusia kada memberi napa-napa, kenapa jadi siang malam dikarumbuki? Mahadap nang kada berbuat baik lawan kita, meninggalkan nang senantiasa berbuat baik lawan kita, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini banting setir hati. Aku hidup sudah berapa tahun, menghadap makhluk berapa tahun, menghadap Allah berapa bulan. Diperhitungkan. Orang memandang, kita menyandang. Rasulullah bersabda, li waktun la yasa'ani fihi ghairu rabbi aw kama qala. Aku ada bisi waktu tertentu nang kada boleh orang lain mengganggu gugat, hanya Tuhan aja lawan aku. Sejarah guru-guru kita, semua di akhir umur beliau adalah meninggalkan masyarakat. Itu sejarah. Sayyid Amin Qutbi berapa tahun? Ma yashufun nas wa tarakad daras illa wa qa'ada fil bait. Kada melihat manusia si kungkung lagi dan kada mengajar lagi, melainkan di rumah aja. Berapa tahun? Allah yarham Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Sagaf Darsek. Berapa tahun? Puluhnya, berapa puluh tahunnya di dalam kamar sendirian. Sehingga Habib Ali Sahibil Maulid menyuruh muridnya yang bernama Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi, nang kuburnya diambil ubah. Datang ke Indonesia di Surabaya, lalu sidin di Surabaya aja. Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi, murid oleh Habib Ali, nang siwon, nang mengarang maulid Simtud Durrah. Maka dengan izin Allah, Habib Muhammad bin Idrus masuk ke kamar khalwatnya Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Sagaf, menyuruh Habib Abu Bakar keluar dari kamarnya. Jangan di kamar khalwat lagi, keluar. Syahidnya berapa puluh tahun, meninggalkan pula warga jiran dan masyarakat, karena menyukuri nikmat Allah, karena membulatakan tawajuh kepada Allah. Muha kita sebagai bukti hati. Kalau hati menghadap ke hadapan, muha menghadap ke hadapan, mustahil menghadap ke belakang. Bujurkah? Bujurkah? Kalau menghadap ke belakang, mustahil menghadap ke hadapan. Begitulah hati. Kalau menghadap kepada Allah, mesti membelakangi yang lain dari Allah. Berapa umur kita sudah? Sekarang pikiran hati kita kemana menghadapnya? Dihitung-hitung. Apalagi kita ini termasuk kurang sugih, nang dibari Tuhan banyak duit,
Pabila menghadap nang menyujihakan itu pabila, apalagi kita diandak menjadi pangkat nang tinggi. Pabila hendak menghadap nang memberi tinggi pangkat itu, apalagi kita diberi Allah Ta'ala banyak bisi anak. Pabila hendak menghadap nang memberi anak sejurut itu, apalagi diberi Tuhan kesehatan. Pabila hendak menghadap nang memberi kesehatan, nang kada pernah garing lalu-lalu sampai umur 60-70 kada ada penyakit napa-napa. Ujar paurutan kada ada angin. Ini angin ajal hinak. Ujar dokter kada ada penyakit napa-napa, paru-parunya nah, jantung nah, lipar nah, ucus nah, ginjal nah, mata nah, telinga nah, kuping nah, darah normal, kolesterol normal, kalsium normal, kalium normal, natrium normal, gizi normal. Kadang-kadang sekali nak kenapanya? Keadaan sehat juga bulan. Hendak guring langsung mengaruh. Hanya kamu harap awal datang sudah duit tolong manjuri. Apabila hendak tawajuh kepada Allah, mahadap Tuhan apabila dengan membelakangi nang lain dari Tuhan itu pabila, apalagi jadi guru panuhannya pulang di kampung di daerah, jangan menguluakan orang-orang nang lain membelakangi Allah. Kita hendaklah menjadi contoh supaya orang lain menghadap Allah. Jangan menjadi contoh orang lain membelakangi Allah. Kecuali kita darurat terpaksa, maka baru kita keluar dari rumah. Ini masanya sudah kita di rumah. Ada zamanus sukut wal luzumul buyut. Ini masanya sudah jangan banyak omong. Ini masanya kita jangan keluar rumah. Kecuali darurat. Almarhum Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Sagab Gersek tadi, tatkala Sidin keluar dari kamar menuju masjid hari Jumat, sampai ke hadapan pintu masjid di Gersek, Sidin balik. Boleh ke rumah? Ditanya oleh kawan Sidin. Kenapa Habib jadi boleh? Ujar Sidin nang di masjid itu orangnya kada cukup 20, sedangkan sembahyang Jumat syaratnya 40. Ini kada sampai 20. Ujar nang batakon maka hibak sampai keluar-luar. Itu kambing samunyaan, palihat unda. Mau apa? Mau apa? Siapa nang bujur? Nang salah memadahkan Sidin munafik kada sembahyang Jumat. Padahal Sidin melihat dengan hakikat Sidin bahwasanya nang disuruh sembahyang Jumat manusia. Tapi kalau kambing, asa kada datang dalam kitab berusuklah kambing wajib sembahyang Jumat. Lamun hatib pang bini-bini berusuk nang mendengar lelakian macam apa Jumatnya? Sesudah Sidin garing, orang banyak beelangan, lalu menakunakan non Habib Abu Bakar siapa ganti pian. Ujar Sidin ada, berdiam. Siapapun ada, siapapun ada.
Akhirnya tongkat sidin ini diambil sidin, dihamputakan sidin ke situ. Disambut oleh Habib Muhammad bin Husin Al-Idrus, Katapang Kecil, Surabaya. Mbah disambut ditium nang bakas ditingkutin ini. Ujar Habib Abu Bakar, gantiku Muhammad bin Husin Al-Idrus Al-Fatihah wa ila hadratin Nabi. Langsung Habib Muhammad gantinya khalifahnya. Habib Abu Bakar itu nang apa? Nah, bin Muhammad As-Sagaf Darsek. Thumma man halla darsek husyabihu sahabah. Habib Abu Bakar nang di Darsek itu mulhaq bis sahabah. Dibuka akan hijab setiap waktu melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuba liman ra'ani wa amana bi. Haji Sufyan, anak tuan guru Haji Salman Jalil, pernah berdapat dan bersalaman lawan Habib Abu Bakar ini. Jadi tuba liman ra'ani wa tuba liman ra'a man ra'ani wa tuba liman ra'a man ra'a man ra'ani. Perlu orang-orang dahulu tuh perlu benar melihat mata nang dua begini melihat lawan wajahnya orang soleh. Nang orang soleh itu tadi sudah dibukakan hijab melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini tadi benar. Kalau ada nang di hatinya masih ragu-ragu lawan nang menyampaikan hadis ini, tolong berdiam-diam aja. Memang ini hadis nang menyampaikannya orang berdosa. Jadi kalau orang kada katuju lawan nang menyampaikan hadis, lalu macam-macam masalah hadis dia umpatakannya. Inna lillahi rijalan man nazara ilaihi nazratan sa'ida sa'adatan la yashqa ba'daha abadan. Allah Ta'ala mempunyai beberapa hamba. Siapa memandang dengan mata kepada hamba-hamba Allah itu, sekali aja memandang seumur hidup, niscaya ia beruntung seumuran, tidak ada lagi disertai binasa dan cilaka. Kemudian ya Habib Abu Bakar gersek. Sesudah menunjuk tungkatnya ini dipegang oleh Habib Muhammad bin Husin Al-Idrus, Katapang Kecil yang disebut Habib Nion. Seluruh badan sidin itu nang kelihatan kan, batis sidin lawan tangan lawan muha, lawan panggulu nang kaya lampu nion, putih nyarak. Habib Nion. Anak sidin pertama Husin meninggal di Gersek. Lancak datang ke Martapura, meninggal. Nomor 2 anak sidin Abdurrahman masih hidup di Surabaya juga, bersubarangan rumah lawan almarhum. Nomor 3 Syekh Adin Abdurrahman masih ada dan lancak juga datang ke sekumpul sini. Nang banyak datang duduk minta aja.
kagak bisa berbunyi. Waladul asad la yakunu illa asad. Biasanya kalau macan, anaknya biasanya kada mau kucing. Betul. Inna sirran aba ila syakka yu'tahul banuna bil jiddi fis salihati. Bahwa rahasia-rahasia dari Allah kada ragu-ragu lagi akan diwaris anak cucunya yang beramal soleh. Kalau anak cucunya amal kada soleh, maka inya mahjub, kada dapat waris. Kemudian Habib Abu Bakar waktu malam Jumat maulud di sana, lalu disilin bepander, apabila aku habis umur anjurakan kena mulai di rumah ke kubur sambil memukul terbang. Lalu ada yang bertakun, karena apapun maka mati. Kematian ya kematian, anjur mayat ya terbang, kenapa? Ujar sidin Habib Abdul Qadir As-Sagab jua nang sudah dikubur, nang sudah dikubur bapasan Abu Bakar, lamun nyawa kena mendatangi undah, tolong bawa akan terbang, pukulakan undah dan daman lawan suara terbang lawas bener kada mendengar terbang. Nah, mun urang melah kada katuju lawan menyampaikan kisah ini, nah didustakannya. Inya apabila sudah hati kada katuju, napanya aja sudah kada menerima lagi. Tapi kalau hati katuju, ia nang ujar istilah toh, apabila cinta sudah hidup, maka banyu katiak rasa satruk. Wa ainur ridha an kulli aibin kalilatun kama anna aina sukhti tubdil masawiyah. Kemudian pas malam Jumat baca maulid, rahat asrakal pukul terbang, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pulang ke rahmatullah Habib Abu Bakar. Malam ini malam apa? Malam ini malam apa? Nah, kemudian dilaksanakan terbang dipukul sambil mayat dibawa dari rumah ke kubur. Ya Rasulullah, salamun alaik ya rafi'a syani wa daraji. Tang. Ya Rasulullah, sambil menangisan rumah anjur. Gantinya Habib Muhammad bin Husin Al-Idrus. Macam apa riwayat Habib Muhammad? Setiap hari Minggu di dalam masa kurang lebih 8 tahun berjalan batis mulai di Surabaya ke Gresik. Coba bayangkan, dari Surabaya ke Gresik berjalan batis, Limbah Panat singgah dulu. Sampai pada hari Abu Bakar, apa gawian? Mami Ciki. Nah, Ciki Bang Habib Abu Bakar. Lamun dipenderi sidin mendangari, mun Habib Abu Bakarnya kada bepandar sunyi. Kalau pang datang hendak memenderi, kada. Datang itu hendak mengambil berkat, bukan datang hendak baca ramah. Ya ada juga orang nang beelang kayak orang soleh, inya nang omong, inya nang berbicara. Itu ngarannya bahlul.
Bahlul maknanya bungul. Ini apabila Arab tak inti bahlul dinya bungul tak. Jadi ada kisah orang Arab mapandaron Cina, ujar Arab inti bahlul, ujar Cina lawan kawannya apa kan arti bahlul itu? Ujar kawannya membunguli, arti bahlul itu sugih. Jadi si Cina membalas, kalau begitu ujar Cina, inti hai Arab lebih bahlul daripada anak, sebab inti banyak tokoh-tokoh kain punya. Habib Muhammad bin Husain Al-Aidarus gantinya. Ringkasnya kita ringkasakan aja Habib Muhammad bin Husain. Sidin itu pernah satu kali hari Jumat. Bukan hari Jumat. Satu kali duduk di hadapan rumah sini itu ada kursi. Duduk sini. Kemudian berpikir di dalam duduk ini bahwa setiap 40 dari umat Islam berkumpul di situ ada nang menjadi waliullah saikum, nang mustajabud dakwah saikum. Nah, Sidin memikirkan siapa satu dari 40 ini, siapa orangnya. Sekalinya ada orang berjualan kacang, berjual kacang golendeng itu nah, berombong, jual kacang, teng kacang. Lalu sehingga kalau ada Habib Muhammad ana wahab min arba'in. Lalu nya menunjuk pulang kan di hati Habib siapa orang yang satu dari 40. Sekalinya nang berjual kacang ini malah pas rombongnya BP ulun BP satu di antara 40. Baik berjual kacang pulangnya coba. Nah, jadi kita nih itu pang kada. Nya orang wali itu ada 4. Ada nang Sidin kada tahu diri Sidin wali, tapi orang tahu Sidin wali. Jadi orang beratan kada nang walinya mengiktirat Sidin, takutan mati kada beriman. Nang kedua orang kada tahu Sidin wali, dianggap orang manusia biasa aja. Sidin tahu, nang Sidin diangkat jadi wali. Sidin nang maampuni, memaapi kesalahan orang, selamat juga. Nang ketiga, Sidin tahu orang wali, orang tahu juga, ini nang nyaman benar. Sidin mengasihi, orang menyayangi. Ramai benar ini. Nang keempat, Sidin kada tahu, orang kada tahu. Jadi Sidin bisa sarikan, orang maulah sarik. Ini nang berbahaya. Oleh sebab itu guru usuf kada wani penyarikan. Busiyah guru usuf wali. Apa rasanya guru usuf? Minum banyak guru usuf. Itu bang. Sebab apabila wali Allah Ta'ala nih hatinya itu marah, orang yang dimarahinya itu iman malacung. Sudah kada ada imannya lagi. Bahaya. Napa lama hendak pada menahani marah orang ini maulah supaya Sidin marah. Kada kau tahan lagi, kada kau dibendung lagi. Masing-masing menyuruh Sidin sarik. Kasidahnya yaitu Syahidillah yal aidarusi
Syailillah syamsi sunusi Syailillah muhayyan nufusi Al-madad yal-aidarusi Ya Habibi ya Muhammad bin Husain al-Fakhr al-Amjad. Ya Muhammad bin Husain ya kan? Fakhr al-Amjad nuruhu fil kauni ammad al-madad yal-aidarusi. Nah, kenapa kita jadi kada tahu lawan wali Allah Ta'ala? Padahal wali Allah Ta'ala itu jelas saja Quran memadahkan tandanya, hadis memadahkan tandanya. Kenapa kita masih kada melihat saja? Nah, kalau Quran memadahkan alladzina amanu, orangnya beriman, wa kanu yattaqun, orangnya takwa, lahumul busyra, orangnya mimpi bagus-bagus, fil hayatid dunya, di dunia, wa fil akhirah. Sebelumnya itu lagi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun, kada ada takutan selain Allah, kada sakit hati. Orangnya sakit hati itu kada ada, takutan lawan Tuhan aja. Quran memadahkan ada tanda-tanda wali. Nah, hadis memadahkan pulang apabila Tuhan cinta lawan hambanya, maka Tuhan memanggil Jibril, hai Jibril, aku cinta lawan si Anu, ikam cintai akan dia. Maka Jibril mencintai si Anu itu. Kemudian Jibril mahabarakan lawan malaikat nang di langit barataan, hai malaikat nang di langit barataan, bahwa Allah cinta akan si Anu manusia. Aku disuruh mencintai, maka aku cinta akan dia karena menurut Allah. Kamu aku suruh cinta lawan si Anu itu, maka samunyaan malaikat mencintai orang itu. Padahalnya manusia ya, dikenal oleh orang di atas langit, ma'lumun fis sama, tapi majhulun fil ardi. Ajaib, orang-orang yang di bumi ini banyak nang kada tahu. Ada lagi summa yudha'alahul qabul fil ardi, ada fil ma'i. Kemudian Allah Ta'ala ma'andaki qabul di muka bumi ini macam-macamnya. Qabul artinya diterima orang, dikasihi orang. Ayat Quran lagi ada, barang siapa beriman beramal soleh, maka Allah Ta'ala menjadikan di hati orang-orang cinta kepadanya. Saj'alulahumur rahman mudda. Banyak orang yang ketujuan, banyak orang yang ketujuan sayang yang sini. Kenapa kita ini masih aja lagi ragu-ragu lawan orang yang sudah jelas cetalnya itu? Kenapa jadi masih ragu-ragu? Hajin iya jua sako. Karena kita berdosa. Hadis menunjukkan ulun lawan guru usus, ulun cermin bagi guru usus, guru usus cermin bagi ulun. Jadi kalau ulun melihat di badan guru usus ini bagus, berarti ulun nang bagus. Paham tak? Apabila guru usuk melihat nang bagus di awak ulun, berarti guru usuknya nang bagus. Sebab ceramin, coba lamun kita berceramin, di ceramin itu ada misalnya tahilalat, nang batahilat itu ceramin kah kita? Hah? Nah, jadi selama kita melihat aibnya orang, menunjukkan dengan dalil nang hadis sahih ini bahwa kita nang aib itu, bukan si ceramin.
Jadi kalau orang telah melihat aib seseorang, berarti menurut hadis ini itu aib sinang melihat, bukan sinang dilihat. Lamun tahu di hadis ini, lamun kalau tahu di hadis ini, unda kasyaf melihat aib orang, unda wali tumbal. Al mu'min mir'atun lil mu'min. Ini biasa bahayanya orang-orang nang suluk. Orang nang suluk itu dalam kamar sesuai seperti anjuran Nabi biasanya melewati makam kasyaf isi. Artinya dibukakan alam, melihat alam, baik nang di hati orang, nang disembunyikan orang, itu dibukakan. Lalu ngarannya kasyaf isi. Nah, di sini bisa melihat nang kada baik. Itu menunjukkan menurut hadis ini, inya nang masih belum baik. Lamun inya sudah bersih, ini ada hubungannya dengan nang akan kita bicarakan taubat tadi. Kalau orang sudah taubat bersih, nang dilihatnya itu semuanya nang bersih. Nah, ini sebagai karena bukti taubat nang diterima. Bukti taubat nang diterima kada melihat lagi akan nang kada baik. Nang dilihatnya nang baik aja. Apabila melihat nang baik aja, nang digawinya tentu nang baik aja. Manusia apabila melihat nang baik, kerjaannya mesti nang baik. Nang jadi mengerja nang jahat, kalau melihat nang jahat itu, dari mana datangnya cinta? Dari mata jatuh ke hati. Betul? Hukumnya taubat daripada dosa adalah fardu ain. Arti dosa sesuatu yang membimbing kita dari Allah. Adapun waktunya taubat itu fauron sigra, yakni aqbaq tirafiha, limbah mengerja dosa langsung, jangan makena-kena. Ala kulli mukallafin, atas orang yang balik berakal. Arti taubat itu pertama menyesal hati atas perbuatan dosa itu. Menyesal. Ya ka orang telah bagawi atau memakan riba atau korupsi atau menapal atau menerima tapal sogok dan sebagainya. Inya itu menyesal. Nang kaima orang menyesal, yaitu sakit hati. Jadi lamun belum sakit hati, itu belum menyesal. Umpama seseorang laki kada tahu menapakahi bininya, lalu inya menyesal, sakit hati si laki, kada tahu menapakahi bini, lalu mencita-cita di hatinya kada hendak lagi nang kaya ini, lalu berusaha berikhtiar untuk menapakahi bini. Jelas saja. Nomor 2, meninggalkan segala dosa yang digawinya itu. Tadi menyesal, sakit hati. Nang kedua, malapas, meninggalkan. Ya ke asal riba, ampe. Ya ke asal korupsi, ampe. Ya ke asal menapal, menyogok, menerima, ampi. Ampi tadi apa sudah? Ampi sudah. Nomor 3,
mencita-cita di hatinya kada hendak membuliki lagi sampai mati akan dosa karena semata-mata takut akan Allah. Nomor 4, membaca kalimat-kalimat taubat seperti astagfirullah wa atubu ilaih. Kemudian, jikalau dosa itu tadi meninggalkan yang fardu, contohnya sembahyang, setahun orang mukallaf kada sembahyang, maka tambahannya dikobolah sembahyang yang setahun itu. Itu misal aja. Lamun dosanya itu berhubungan dengan manusia seperti mengambil hak orang, niscaya ia membulikakan, menyerahkan hak orang itu. Ya katanah kalah bakasnya malalar maaleh patok. Bulikakan ampun orang tuh bulikakan segera, jangan kena aja jangan mbak ada raya ada usah langsung aja ya kak. Tapi kadang-kadang lah di rumah sini kadang-kadang pernah tahu di tangga mengambil sandal orang, mengambil handphone orang, mengambil jam tangan orang, mengambil Honda orang, sepeda motor, mengambil kaca spion orang. Ada kalau di motor tuh kaca nong iga tuh kaca spion apa? Nah, spion kan mas spion kan apakah ngaranna bunyi pion bulikakan mentor. Bulikakan jangan supen-supen, jangan malu-malu. Nah, apa kena anu ambil ketika mau bulikakan jangan supen-supen. Ini lamun hendak bertobat. Lamun harta rakyat bang sekian triliun bulikakan. Bulikakan. Jangan malu-malu. Bulikakan. Lamun sudah kada membulikakan, lalu dicari jalan supaya dihukum. Lalu siapa lurungnya nang cekerah jurusan ke penjara? Lurung sini. Lalu ditapali, berataan lurung-lurung tadi ditapal, ditutup. Lalu pada kau jalan lagi. Umpama, nah kasihan orang itu. Kasihan tadinding seumur hidup lawan Tuhan. Sembahyang kada kawa khusyuk. Karena khusyuk itu orang mengingatkan Allah. Biar ilmu segodang kada kawa khusyuk, dosa nan mahalangi. Jangankan hendak khusyuk, mulai Allahu Akbar sampai Assalamualaikum ya Tuhan aja. Waktu nang usolli aja gini muntong tabuli-buli usolli astagfirullah nawaitu usolli astagfirullah la haula wala quwwata usolli maksudnya nang iya aminnya para kanang pargop imam para pargop sudah para rukuk Allah lagi nang imam nahanya wajah wajia hingga usul astagfirullah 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 limbahnya sudah fa idza faraghta fansab Allahu akbar
Jadi Fatihah dan baca lagi. Langsung orang baca subhanallah subhanallah bil adanya sub jadi ujar kawan juga sub ayam bawa benar itu apa lah mendosa kada kawah khusyuk jangan hendak khusyuk ingat Tuhan aja membaca Qur'annya jadi luput basulah tuntung Fatihah lalu ayat ya ba'agak Bismillahirrahmanirrahim ini orang ya Allah aja kasih ba'agak membaca ayat ya kada tahu nang haram ini misalnya contoh fatawat lahu nafsuhu la ahi faqatalahu bahaminal hasirin lagunya aja lagu orang Manda bacaannya luput pulang diturang fatawwa'id sadahu nafsuhu qatla aqi faqatalahu wa asbaha min al-khasirin diturang ni kada fatawwa'id lahu nafsuhu qatla aqi faqatalahu maka tagurnya kiwang balak-balak ujar biarkan aja sudah kayak itu make-nya biar aja jangan mati belah balikan perasaan nah boleh kakan Honda orang sepeda orang kopiah orang datang haji orang datang haji menjamur kopiah di dapur di ujar tuh nah tunggul dapur tuh nah di andak situ malam hari teringat taputikin itu datang maling berdua biasa aja maling orang ngangkut datang haji nih kaujuan banyak nerima tamu mesti guring mati datangnya berdua kalau berkopiah berdua nih sikong di luar sikong di dapur nang di dapur ni melihat kopiah ada nang nyata aja gini sudah kopiah dipakainya sangkan nang di luar tuan hajinya nang turun nampun lobok nang di luar sangkan nang di dapur ya kan tuan hajinya bangun lalu memberatkan kawal indah terpisah berberakan sampai cahaya subuh kalau dasar nur limbahnya ada nur subuh inyawa ke kau leh kau leh napa ini ada juga orang kopiah haji jadi maling lah hari Sabtu habarnya banyak bana maling hanya niatnya anak baca cumitan hari Sabtu napa orang kan menukar ada nukar itu nukar ini membuka kalau orang selepe dilihatnya maling berduit bang selepe pak diambilnya timbainya ke lain nang menerima ini kawal bawa pulang ujar habar pangkat nusia nang puluhan ribu tuh di mapa mencari menjadi dasar niatnya juga tak datang nak baca cumitan Honda orang lah nak dicontan selepe orang lah handphone orang lah macam-macam sandal bulikakan ampun orang dibulikakan hak orang
lamun kada kawa lagi pangambulikakan atau rasa sayang hendak pangambulikakan misalnya dalam kacamata ini adalah anu kada lagi orang beulah jadi sayang macam apa. Nah ini kacamata pian lah ulun ambil, ulun hendak yang memulikakan tapi ulun sayang jadi ulun nah minta ridho aja lah, minta halal aja, ayu aja sih dia nang sudah ketinggalan zaman itu kan papa juga. Nah itu jadi hukum nang kedua